Kita yang reaan di sini. Kita lagi ada di air terjun Harangur, Kebesar, Maluku Tenggara. Di sini ada Bung Ebet. Airnya deras banget. Dari atas. Keren. Datang dan buktikan sendiri. Sampai ke dalam. Halo. Dari sini terus dia ngalir sampai ke bawah. Terus tuh ada Bung Bogdan. Bung Bogdan lagi menikmati air di kolam kecil. Woi. Woi. Di sini terus turun. Ini sampai ke laut. Tuh. Airnya turun sampai ke laut. Keren ya? Keren nggak? Salam dari air terjun Harangur, Kebesar, Maluku Tenggara. My trip, my adventure.